Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour la 5e séance lecture. Je vais vous lire Que veux-tu petit ours d'Harry Horse et La nuit on dort de Jeanne Ashby. Avant de commencer, on va donc s'installer confortablement. Les enfants, vous allez ouvrir grand vos oreilles, grand vos yeux et chut, on écoute. Tout d'abord, un petit tour en musique. Voilà. Est-ce que tout le monde est prêt? C'est bon? On peut partir au pays des histoires? Alors je commence. Que veux-tu, petit ours? Petit ours vit tout seul sur une île déserte. J'ai envie de quelque chose pour jouer, dit-il. La mère lui apporte un bâton. Petit ours le ramasse et dessine sur le sable. Il fait beaucoup de dessins. Puis il dit « J'ai plus envie de dessiner. J'ai besoin d'autre chose pour jouer. » La mère apporte une bouteille. Petit ours la ramasse. Il la remplit d'eau et verse l'eau sur le sable. « Il me faudrait une tasse. »« Pour verser l'eau dedans, » dit Petit ours. La mère apporte quelque chose de grand avec des taches. Petit ours se demande ce que c'est. « Ce n'est pas une tasse, ça !» dit-il en retirant tout de même l'objet de la mère. Mais non, c'est un cheval de bois. Le cheval galope tout autour de l'île. Petit ours court après lui. Le cheval se cache et Petit ours le cherche. Ils s'amusent beaucoup ensemble. Ils dessinent dans le sable, ils remplissent la bouteille, puis la vident, puis la remplissent. Ils jouent ainsi toute la journée. Et le soir, ils s'endorment sous le palmier. Petit ours s'éveille, se frotte les yeux. « Regarde, crie-t-il, regarde tout ce qui flotte sur l'eau !» Avec son bâton, il attrape tout ce qu'il peut atteindre. « Je ne sais pas ce que c'est tout ça, dit-il, mais j'en ai sûrement besoin. » Il empile tout sur l'île, puis il soupire. « J'aimerais tout de même bien avoir une tasse. » Maintenant, il n'y a presque plus de place sur l'île. Petit ours a déposé plein d'objets partout. « Tu es dans mon chemin, dit-il au cheval de bois. Monte là-dessus, là, que je puisse ranger ces boîtes quelque part. » Oh, regarde, s'écrie Petit ours, une tasse. Mais de l'autre côté, vlan, tout s'effondre et le cheval de bois tombe dans la mer. Petit ours remplit la bouteille et verse l'eau dans la tasse. « Regarde, crie-t-il, et il remplit de nouveau la bouteille. « Regarde ce que je fais !» Mais il n'y a plus personne. Il dépose la bouteille et regarde autour de lui. Il fait le tour de l'île. « Où es-tu » appelle-t-il. « Viens, j'ai besoin de toi !» Mais personne ne répond. « Oh, c'est mon ami que je veux, dit Petit ours, pas cette tasse !» Et il la rejette à la mer. Il rejette tous les objets, et les objets s'éloignent en flottant. Alors Petit ours s'assied sous le palmier et se met à pleurer parce qu'il a perdu son ami. Petit ours sèche ses larmes et se frotte les yeux. Oh, la mer apporte quelque chose de grand avec des taches. Petit ours se précipite et le retire de l'eau. « Oh, c'est toi que je veux, cheval de bois, rien que toi !» Et tous les deux se mettent à danser sur le sable. Voilà pour cette première histoire. Maintenant,
La nuit, on dort. C'est l'histoire d'un petit bonhomme qui chaque nuit empêchait ses parents de dormir sur leurs deux oreilles. Au début, tout allait bien. Le petit bonhomme n'était qu'un bébé. Chaque nuit, il poussa à peine un petit cri que ses parents accouraient, lui parlaient doucement et lui tendaient un biberon de lait bien chaud que le petit bonhomme avalait tout d'un trait. Tout le monde trouvait normal qu'il ait faim, même la nuit. Il grandissait si vite. Il grandit d'ailleurs si bien qu'il se mit à faire un tas de choses formidables. Manger des spaghettis, oh là là, il est tout sale. Enlever tout seul ses chaussettes, c'est bien. Ou encore faire des serpents avec de la pâte à modeler. Ce n'était plus un bébé du tout, sauf la nuit. Ce petit bonhomme-là, comme un bébé, réclamait à grands cris un biberon de lait chaud toutes les nuits. Et chaque nuit, un papa ou une maman de plus en plus fatigués accouraient avec le biberon. Ils accouraient depuis si longtemps, ils devenaient si fatigués que parfois même ils faisaient des choses parfaitement horribles, comme apporter le biberon très très longtemps et avec une voix fâchée, ou encore arriver le matin avec des sourcils froncés. Quelle horreur, se dit le petit bonhomme. Mais moi je veux un papa et une maman très gentils, même la nuit, comme avant. Non d'un biberon, une seule solution, redevenir un bébé. Et la nuit suivante, il pleura encore plus fort. Mais, cette fois-là, allez savoir pourquoi. Une chose étonnante se passa. La maman entra dans la chambre sans le biberon et en pleine forme, tout sourire. Elle se mit à dire un tas de choses pas du tout comme d'habitude. Maman, mais qu'est-ce que j'entends? Une chèvre? Un chat? C'est très bien ça. Les petites chèvres et les petits chats laissent leurs parents dormir la nuit. Ils savent eux que la nuit, on dort. Elle dit cela et se pencha au-dessus du lit de son petit bonhomme, remontant la couette jusqu'à ses épaules. Elle ajouta « Bonne nuit, mon petit bonhomme. Là, je suis fatiguée. Je vais dormir jusqu'à demain. Parce que la nuit, on dort. » Et elle déposa sur sa joue un gros bisou qui claque. C'est alors qu'une autre chose étonnante arriva. Soudain, le petit bonhomme se rappela qu'il était grand et qu'il pouvait faire un tas de choses formidables, comme dire à sa maman « Tu me donnes mon nounou, il est là, sur le fauteuil. » « Ton ours sur le fauteuil? Oh, mais tu as raison, dit la maman, quel grand garçon. » Et le petit bonhomme cala son ours, nounou tout doux dans son cou, ferma les yeux et s'endormit jusqu'au matin. Chut. Depuis ce jour, dans cette maison, chaque nuit, un papa et une maman dorment paisiblement et leur petit grand bonhomme aussi. Et chaque matin, tous les trois en pleine forme commencent leur journée avec un bol de lait chaud. Que tous les trois? Allez, bonne journée tout le monde. Voilà pour les deux histoires. Je vais terminer donc avec une petite chanson, les crocodiles. Ah les crococos, les crococos, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Ah les crococos, les crococos, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Un crocodile s'en allait à la guerre, disait au roi à ses petits enfants. Traînant sa queue dans la poussière, il s'en allait
Combattent les éléphants, allez crococo, les crococos, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez crococo, les crococos, les crocodiles. Sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Voilà, on va se dire au revoir nous aussi, au revoir.